Ini dia keyboard gaming dengan 6 warna lampu RGB dan harganya cuma 300 ribuan. Lihat deh, variasi warna lampunya bisa kalian gonta-ganti dengan 9 efek lampu kayak gini. Caranya cukup tekan tombol Fn plus INS yang ada di keyboard. Kecepatan efeknya juga bisa diatur. Kalau mau nyambungin keyboard ini ke PC atau laptop, cukup pakai USB aja ya. Gak perlu ribet pokoknya. Keyboard ini cocok banget buat dipakai main game atau ngetik untuk kebutuhan kalian. Keyboard ini juga menggunakan blue switch yang menggunakan keyboard lebih awet dan semakin seru saat bermain game. Memiliki dua varian warna yang keren, ada putih dan hitam.